Us or inspire us. Tshithu tshi no ri motivate ndi ipfi ḽa What Mudzimu. motivates us and what inspires us is the word of God. Heḽi ipfi ḽa Mudzimu u pfi ndi tshithu tshi tshilaho, This word of God, it is said in the Bible, it is a living thing. Ndi tshithu tshi vhonaho, It is the thing that can see. Ndi tshithu tshi pfaho. It can even hear. Zwino tshiṅwe na tshiṅwe tshine muthu a ṱoḓa tshi hone ipfini ḽa Mudzimu. Whatsoever that mankind seeketh, it is in the word of God. Ri tshi vhala hafhanoni kha Yeremia chapter 5 verse 1 i ri buḓabuḓani nga mikoto ya Yerusalema, ni lavhelese, ni vhudzise, ni ṱoḓe mavanḓani awo, khamusi ni ḓo wana munna wa maitele kwao ane a londota mafhungo ngoho, ndi kone u ni hangwela. In the book of Jeremiah chapter 5 verse 1, it says, "Run ye to the fro through the streets of Jerusalem and see now and know and know and men if, sorry, run ye to the fro through the streets of Jerusalem and see now and know and seek in the broad place thereof if ye can find a man, if there be any that executeth judgment and seeketh the truth and will pardon it." Amen. Heyi ya tshikhuwa i ri run to and fro. Nga iṅwe nḓila ndi uri arali muthu a khou gidima, a khou buḓabuḓa hafha, u tea u buḓabuḓa u bva hafha a tshi ya ngeini, a tshi bva ngeini murahu, a tshi dovha a tshi vhuya phanḓa. The English version says when you are running, you have to run towards the direction that you are heading. After running towards the direction that you are heading, come back seeking again to the ground zero. Upfi ni lavhelese, ni vhudzise, Saying, looking and asking. Ni ṱoḓe mavanḓani awo, ni ṱoḓe mavanḓani awo, khamusi ni ḓo wana munna wa maitele kwao. Seek in the broad place thereof if you can find a man. Hezwi Mudzimu a tshi to ri khamusi, When God says maybe, hezwi heyi khamusi i bva kha vhone vho dzulaho hafha, this maybe comes from you who are here. Ngauri arali vha tshi hana avha munna hoyu ano khou ṱoḓwa nga Mudzimu. Because if you deny this maybe, you are not that person who is expected by God. Mara khamusi muthu a vhuya ri khamusi, na u laṱa fulufhelo anga vho no to laṱa fulufhelo. When someone says maybe, it means that even the hope in that particular person might have faded away. But there is hope for all men. Mara huna fulufhelo kha vhathu vhoṱhe. Fulufhelo ḽashu ndi ḽi kha tshifhambano. The hope of us in the cross. Arali ra nga sedza khaḽo ri a tshila. When we look at our hope, we live. Mudzimu uri khamusi hafhanoni kha tshikolo tsha Lunangwe, God says maybe, probably in the school of Lunangwe, unga wanala muṅwe musidzana, a certain girl may be spotted. Unga wanala muṅwe muṱhannga. Maybe a boy may be spotted. Ho muṱhannga kana ho musidzana arali anga wanala, This boy or this girl, if they be u found, ḓo vha ene muthu ano ḓo tshidza lushaka they will be lwawe. the people who will execute their own nation. Ngauri khamusi lushaka lwawe a lu ngo vha na mashudu. Maybe their nation didn't have the privilege of sitting under the tent. U dzula kha heḽi dennde ndi privilege. Sitting under the tent is a great privilege. Naho vha shango vha zwi nyadza, Even when the citizens are despising vha ri it, ndi ene ḽa kereke ya saying evangeli. it is that church so-called Nṋe evangel. ri a i ḓivha zwori a isi kereke. We know that it is not a matter of a church. Maanḓa Mudzimu. This is the man that the power of Jesus. Ndo wana evangeli ndi kha grade 9. I have found this gospel when I was in grade R. Grade 9. Grade R, grade 9. Zwino ndo no fhedza tshikolo, ndi a ḓivha maanḓa a evangeli. He has finished school. He knows this power of Jesus. Ndo ri ndo dzula hafha, ndo sedza hafhanoni, a thi koni u zwi amba. When I was sitting down observing this portion of the site, Mme anga vho dzhena itshi tshikolo. my mother attended in the very same school. Vha vha na nṋe vha kha ḓivha tshikoloni. She was with me when she was in the same school. Mara nṋe nda dzula fhasi musi ndo no wana ha mafhungo. And I sat down when I have found this particular message, Sorry, na nṋe ndi khou ṱoḓa u tshimbila nga eno lutsinga na. asking myself that in some manner of walking, I want to walk now. Sathane u na luṅwe lutsinga lune a lu tshimbidza miṱani. The devil has a role that he publishes in families to enroll. Wana mubebi o tou tshinyiwa, na ṅwana a tou tshinyiwa, na muḓulu a tou You tshinyiwa. find that the whole family has a role, they have been Mara destroyed. itawo hafha ṋamusi ngano But masiari. you who have found the privilege of attending in the afternoon, Lutsinga holo. you can cut that rope of bondage Ngena tendo u vha musidzana. by believing to become a Ngena man, tendo u vha muṱhannga allowing yourself to be a man ane Mudzimu a khou whom mu. the Lord is seeking. Mudzimu o rumela Jesu Kristo God has sent Jesus a Christ, tshi ri khamusi, saying maybe khamusi possibility might be there. u dzula ngano A certain masiari girl who is sitting in the ane a afternoon, khou tambula. who is suffocating. repeated. Wa ḓivha arali u tshi ṱoḓa a wana zwavhuḓi ya If you want to find this message clearly, elelwa vhusiwana hau man. Remember, mind yourself about your poverty. Ḓa u elelwa vhusiwana hau man. Mind about your poverty. A thi muimbi a tshi imba uri huno nṋe tshisiwana. A certain chorister, when he wrote, he said, me, mini na. a poor man, why should I be late? Wa ndi tshi tea u ḓikhokhovhedza kha mbanje. Why should I be stumbling in the mountain? Nga wa tshi khou tambula na. Yet my mother was suffering. Ngeno uri ndi nga dzhia zwa Mudzimu zwa mahala. Yet I can take this free will offering. Ndi mahala vhana vha mina. This is the matter that was freely given to men. Koni vhudza nga nṋe. I'm telling you about myself that a certain candidate. Ndi witness na. I am the witness of this power. Ḓivha ya mahala. I know I have observed. Ndi wo tori ndo dzula. I then, when I sit down, Miṱodzi soko shuluwa. my tears roll down, Ndi tshi elelwa tshilidzi hetshi. remembering this grace. Zwo itwaho nga Bazibuza ukuthi uNkulunkulu wami wawuboneni na kimi? Bengingenanto eyodwa elungileyo. Ngithi akukho phuma ebukhosini, kodwa wena wanginikeza ukuphuma ebukhosini. Izibusiso ezitholakala namhlanje. Kungani thina abatsha sithanda umjolo? Wentombi ucabanga ukuthi indoda leza kuhlala basekunika into emntana. Uzokunika umntwana ephinde ebaleka. Laba bantwana labadlala ngabo wena jaha. Uzobheka ngaphi ngoba bayonakala nabo. Uhamba uthembisa abantwana izinto ezingekho. Uzohlala nabo uzobanikani mawuthi. Uyekela isikole ngaphandle. Wena ubhema unyaka ube ngasendlini. Wenza amazama zamantombazane. Abanye babenza kwesikolo. Kunabantu ba 6.7 million yapha South Africa. Kukhona abantu abanembala itanjiwe. Basinamishumo. Abangenamsebenzi lapha ezweni lakithi. Ufika abo bantu ba 6.7 million. Kuleyo mbalo yabantu 67% yabo abana na matric. Imbalo ekhulunywa abaphasanga no grade 12. Muvhuso washu uyagungula ngasho. Izwe lakithi liyabubula liyagungula. Maroko dawo ni holelo regime chitawala ukuthi masewonakele bakunika igrant. Mthanga wone adobata ni jera ku 400 kwa. Yena leyo ndoda yakho iphinde kuthathela ngaleyo mali yegrant. Anotamula ni mwana sina mwana. Wena ohluphekayo ngumntwana longenaqala. Ebe mlandu yini doyisagayina. Lawa maqala abantu bakithi sawayisa kuphi na? Ngikudani ngamikotho. Kuthiwa hambani ningene endlini zonke. Kamusi hafano nikhalunangwe. Kunamhlawumbe lapha kwalunangwe. Mthanga. Enye indoda elinye ijaha. Anekho dibofa. Elizibophayo phakathi. Ephathutshedzo ya Mudzimu. Ukuthi lesi sibusiso sikaNkulunkulu. Aswitotoda zwimwe zwithu mwana. Akudingeki yonke into enye into emangalisayo. Nitende. Kudingeka ukuthi wena ukhone. Nitende liri Mudzimu wanga. Ukhone ukuthi wena Thixo wami. Mwana. Namhlanje ungivumele nami. Ngiyawufa mbilu yami. Ngikunika inhliziyo yami. Mirero 23. Mirero 23. Proverbs 23. Verse 23. Vuwa ngoho. Usilibambadze. Vuwa vhuṱali na pfunzo na yone ṱhalukanyo. Khotsi ya muvhuya u takala zwihuluhulu. Wa vhuṱali u pembelelwa nga mubebi wawe. Nga u takalea khotsi yau na mme au. Mubebi wawe a u pembelele. Mwananga mphe mbilu yau. Maṱo au nga a takalele nḓila dzau. Awala. Mudzimu a tshi tori ṅwananga mani. Uyazi ma uThixo yena qobo ethi mntanami. Vhafumakadzi vha ḓivha pain yo beba ṅwana. Abafazi bayakwazi ubuhlungu bokuzala umntwana. Heyi ya tshikhuwa iri hoyo o mu bebaho ndi ene ano pfa vhuṱungu vhana. The English version says he that begatted her is the one who feels the pain. Mara arali ṅwana a tshi ita zwo takadzaho na mufumakadzi mme awe zwi a mu takadza. But if the child lives pleasingly, even the parent is pleased. Mara arali ṅwana a khou danya upe. Kodwa ma wena ubhema unyawupe. Hu na mubebi ane a nga zwi funa hafha na. Kukhona umzali ongajabulela lokho yini? And a huna iṅwe solution. Akukho inye icazululo. Vha nga mu isa rehab ya swika a valeliwa. Ungamhambisa ama-rehab ukuthi bamvalele. Mara arali a si neli fhungo heḽi. Kodwa ma yena engenayo le ndaba. Ngoho. Indaba yeqiniso. Ufiwa fhungo ngoho. Kuthiwa thwala le ndaba yeqiniso. Thangare na ngoho. Enye indoda eneqiniso. Uwe musidzana a re na ngoho. Ube intombazane eneqiniso. Ano ri a khou ya tshikoloni a tshi bva hayani a vha a khou ya tshikoloni. Uthi mangiphuma nje esikoleni ngena esikoleni. Nothi a no khou bva tshikoloni a vha a khou yo dzhoba. Bayikhona bayiphuma ekhaya ethi esikoleni bayifika ngisesemjolo. Mudzimu uri ṅwananga. uNkulunkulu uthi mntanami. Wa khou ni luvhelela mani. Uyakuncenga. A huna tshena badela khe. Ayikho nembadelo eyodwa oyibhadele wena. Heri revival i nga vha khini. Ukuthi le mvuselelo izoba isikiya kuwe. Ine nga lokolola vhusiku. Ukuthi ivule ukuswela kwakho. Mara tshine Mudzimu a khou ṱoḓa, a khou ṱoḓa tshelede. Ngoba uNkulunkulu akadingi imali yakho. Songo pfa vhafunzi vho zwifha. Ungazwa abafundisi abaqamba amanga. Vhaporofita vho no vala vhaporofita. Abaporofita nabaporofitakazi abavukayo. Abarobha vho myashu Abarobhayo omama bethu nabalukazana bethu. Vha khou robhiwa nga zwitukana. Bayazirobha bayaphumula. Kana uri vho papa vho daddy. Bebisa abafana abancane Vha bodaddy. dzhia mafhungo ngoho. Bona kodwa beshinda bayiqiniso. Mafhungo ngoho ndi hayo ṅwana wa miyanga. Indaba yeqiniso nanti lapha. Muthu u tou hangwelwa zwivhi. Indoda yasindiswa. Zwivhi zwa phumulwa. Izono zonke zikazululwe. Tshila u tshi nga dodo. Uphile ezweni ungathi ibhola. Babanye bakhulela lapha eJoba akwekho yedwa ozasukuma ethi umnganami. Bangiphathele phansi bathi nanti igololo ekhona. Kodwa bengazi imfundo weNkulunkulu bengimkhonzayo. Bengazi lapho engiya khona. Izwe lakithi kalipheleli lapha hayi. Izwe lethu kalikho lapha. Kukhona indawo esithenjiswe yona. Ungafhatutsedzwa fhano shangoni. Ungabusiswa lapha ezweni. Wakufhatutsedzwa na ṱaḓulu. Ubusiswa masungena ngamasango. Kana wasengwa fhano shangoni. Baze uthukwe lapha usezweni. Wayosengwa na fhasi. Uphinde uthukwe mawufika phansi. Hune vha vha vhane ra ri ndi vhomakhulu washu ri tshi vha phasela. Whereby whom we so call our ancestors. Vha khou zwi pfa arali vha tshi tou pfi vha vhuya. If there was a possibility of their return, vha ḓo ri rwa nga maanḓa. They will come and smash us. Ngauri hangei hune vha vhone vha khou tambula. Because where they are, they are suffocating. Iwe u khou ri u khou humbela mashudu masina u khou humbela You are pleading for luck, yet poverty in advance you are upgrading. God says, I'm seeking for your heart. Young man, nothing but your heart God is seeking. The Bible says in the heart, that is the office of everything. You know when God seeketh for your heart, your boyfriend is looking for your heart. You are failing to cry for God, but you cry for your so-called boyfriend. Why foolishnessly are we conducting ourselves? A person who says I love you, but saying I love you to the next person. Why don't you cry for God? Come and cry to God. Give and submit your heart to Jesus. The God who is your creator. He will create you and become what God is seeking of you. He will give you the job that you are not expecting. You are not crying for jobs. Even when the job is saying, the word is saying there are not jobs. Our God is a manufacturer of jobs. We live in knowledge and understanding that we seek from God we get. Mind yourself about Joseph. The Bible says he was a guy of grace. But he had nothing, just a small boy. Despised by so-called the king Potiphar. You might have been despised by Mianzi. You might have been despised by Chioma as a whole. muḓi u nga si bve tshithu. Saying in that family there is nothing that is going to come out. Arali ni na nga tenda ṅwana, But only if you believe, my brethren. arali na nga tenda If you believe and grasp this word, Mudzimu anga ni takula mani. God will uplift you. U takusa mueḓa na buseni. He uplifts nothing in the form of a dust. Mufhufhura shango ḽa mangala. Remove all the dust and the world be surprised. Uri ho itea mini? What happened to that dusty guy? Vha hone vhe vha vha madodo hafha. There are some who are here, yet they were Vha fools. tshi ya tshikoloni vha tshi ṅwala vha tshi feila zwi sa iti. When they write at schools zeros and negatives they could get. Mara vha ri wane ivangeli. But after getting this form of doctrine, Vhathu vha vha to funza vhaṅwe ndi they are malecture. teaching others so-called lectures they are. Kone funza gospel ya kale na We are kale. teaching you an old-time religion. A ri koni funza zwa I receive ya. You are not being taught about I receive Baba and whatsoever. Give God. Come on, Mudzimu. A ri receive tshithu ri to ṋea Mudzimu. You don't receive, but you give God. Ri ṋea Mudzimu dzimbilu You dzashu. give God your heart. A ri mu ṋee dzi dance man. You don't give him your legs in dancing. Mbilu dzashu. You give your heart. U tshi vhona vhakegulu vha khou lila. When you see old women are crying, Ngauri dzimbilu dzavho dzo it's because their hearts are melted by the word. Yau mbilu i ḓe ṅwana wa miyanga. What is your heart this afternoon? Kana wo ḓela vhasidzana na kha Are you yeneyi coming here for so-called fornication? raundi yo tsivhudzevo na Let me musi. be a reminder this afternoon. Hafho wo ḓela If musidzana. you're coming for a certain girl, U songo vhuya wa linga man. don't deceive yourself. Ngauri hafho hu na mulilo ṅwana wa miyanga. Because there is a consuming fire in our meetings. Mulilo wa dzikerekeni. Not the fire that you take of the church. We are talking about the fire that when you propose a girl. A ri ngo ḓo tamba vhana miyanga. We are not coming here to play mockery of Ho jokes. bvisiwa dzitshelede. So much huge amount of money when it is. Entrance fee musi afha. Ahuna tshelede ya u dzhena fhano. Hu khou tou ṱoḓa u pfhi vhone fhedzi vha ṋee entrance fee ya mbilu yavho. The only required entrance fee or ticket is your Ndi a heart. ḓivha ni vhudze Mudzimu ni ri Mudzimu wanga. Then you tell your God Nṋe ndi a dzhola. that my God, I'm a fornicator. Ye wa ṋea yone. The heart that you gave me. Uri ndi ḓo ni handulula nga maḓi a si na tshika. He says, I will cleanse you with the spotless waters Nda ni ṋea mbilu ntswa. and give you a new heart. Hu na muṅwe muthu ane Mudzimu a khou mu ṱoḓa. There is a person whom God is seeking. Na muṅwe muthu ane u khou ṱoḓa u ṋewa mbilu ntswa nga There is someone whom God is seeking to give a new heart. A thi ḓivhi uri Mudzimu u khou buḓabuḓa nga hafha. God is looking around, I don't know Kana u khou buḓabuḓa kha whether this other side. Mara zwine nda ḓivha ndi zwa uri hu na muthu ane What I am in knowledge of is God is about to give someone. Thi kha vha ḓivhudzise vho dzula hanefho. It is said that give yourself a question when you are seated. Hei mbilu ino khou ambiwa afho i nga si vha zwifhe. The heart spoken of will never deceive you. Songo vhona zwithu zwa shango hezwi. Don't look at the things of this world. Nangwe na vha na malaki na sokou ḓiwana no bvelela. Even if you be of great luck and you become Na ḓiwana successful, ni na dzitshelede nga maanḓa. finding yourself being a rich so-called somebody, Zwithu ndi zwa vhathu vha zwisiwana na. those things are not a code of Vhathu poverty. vhanzhi vha re na zwa dzitshelede vha zwi dzhiela fhasi. People who have money, their own money is despised the word of God. Ngauri vhathu vhane vha sokou dzula vha khou lila vha zwi dzhiela fhasi. When they see us crying, they despise us. Mara riṋe ri a ḓivha zwa uri khou lilela mini. But we are in knowledge of what we are crying for. Ri a mu ḓivha uyu Mudzimu. We know this God. Pfi ṅwananga mphe mbilu yau. It is said that my child, give me your heart. Mbudziso ndi ya uri iwe ṅwana uri mini na. The question is, what are you saying as a child? Khou ṱoḓa u i ṋea boyfriend. Do you want to give it to your so-called your boyfriend? Khou ṱoḓa u i ṋea girlfriend. Do you want to give it to your so-called your girlfriend? Arali no ralo ni muswa ni kha ḓi dzhola ṅwana miyanga. If you are a child called a youth, Tshithu tshine muṱhannga kana musidzana a khou ṱoḓa kha ini ndi what lala na a inwi. boy or a girl is looking for is sexual intercourse. Hezwi yo no lala na inwi no luya lufuno lune a khou luamba lwa nyamalala. When they are done sleeping with you, the love that they try to claim, it disappears. Elelwani Simsoni. Mind yourself about Samson. Simsoni o vha muthu wa maanḓa manzhi. Samson was a man called the man of great power. Mudzimu. After being called by God, Mara gidima tshela Delilah. but he ran to Delilah. Ende a pfa ungari Delilah o mu funa nga maanḓa. He felt and saw the beauty, the love of Delilah. Mara Delilah o vha khou ṱoḓa maanḓa ri na. But Delilah was seeking none but the power of Samson. Koni vhudza uri ni swike ni tshi mu vhudzisa na ṋamusi. Go and ask your boyfriend. U ḓo ni vhudza uri ni funa mavhoko ni zwifhela ma. He will tell you so much love he gives to you. Thikhedzo ine ya khou pfi no bebiwa nayo u khou ḓa yeneyo. The thing that you are born with, he wants it. Uri vhusiwana haṋu vhu ṋaṋe That vhutshilo. your poverty could increase in great number. Vhanu vha lele vha tshi ya man. For your mom to be crying. you. Mara mme aṋu vha nga mangala. But your mom can be surprised. Tshi khou vhona u khou vhuya muṅwe musidzana muswa. When he sees a different girl entering by the gate. Tshi khou vhona u khou vhuya muṅwe muṱhannga muswa. Seeing a new boy coming in by the gate. The guy who have received the heart of God. Greatly they will have been coming back having Jesus. Amen.